Ehónor boktót mare zodi añára zodi agar manúic di, añára zodi manúic toiyar gorí, Mogoré maran noforibó ekkuare. 1 gónta elan gorí dile Mog 1 gónta mare zaibo goi. Sirif dhoora de Arkanor zobinor mare dhoora de guruf ibá óilde sirif honnúa mar báinol, ARSA uggúa gurufore bicí dhoora mar báinol. Dec mariyóre lon noforibó mar báinol. Na ikká na uikká, sirif hotá hot mare thaim fura félar, ekzon arekzonor fisali kobedi kélat mare thaim fura félar, cíkayot gorat mare thaim fura félar, mar báinol. Ítalla añára zetakal añára mane ki, ARSA loiyóre miliyóre zodi añára zodi fight nogoríyon, Mog bagi gín loiyóre, military gín loiyóre, tab tab ke añárar koum ibá azad nofaibó, tab tab ke mar hái hái, mar hái hái, mane ki generation by generation endilla mare zaibo goi. Rohingyar lac ókkol aziya doriyat mare bacer, mase hár, endilla oinno oinno januar ókkole hár. Mar báinol. Balki ground or report ot mare, ó Allah, bodde nuaiyé zendilla niki Filistin edde Gazat mare lac foóñsa bacor zoriya januar aiyóre lac hádde. Añárar hodún Rohingya mozlum ókkolore mari mariyóre kunat, gañrat endilla félai laikké de, meçi dua no de, lukai laikké, za kuccu dhaliye di fare, óde óde lac óde ibá lac nili aiyé. Januare foijjonto de lac ibáre hána hár mar báinol. Nakor doijja zibá asé, iyón mare aziya continue 4 din foijjonto hálot saiddi lac duwá, uggúa, tinnúa, sairgúa, endilla lac ókkol fada asé mar báinol. Ar mane ki lac íginore pehecan goróiya tákonor fore yó family nai. Óito fare family cók ware cóhid gorí félaiye. Ín maijjé de hone Mog bagiye military loiyóre lara dedde zaga yíanor mare Mog bagiye sai suti drone loiyóre attack goijjé de e manúic gín Nakor doijjar hínti, Diya, Lal Diya, Tudar Diya zaga ínotti aiyé de okule fara billa buriyóre jangán basaibálla héçe sai suti bade attack ókkol goijjé. Héçe kuccu lac ekule accíl de, kuccu lac ekule faiyé, kuccu lac okule faiyé. 200 or uore lac tokriban, ar kuccu lac endilla mane ki baciyóre sida mane ki Mog ókkole cupaito saide héndilla lac ókkol Bangladecor hékule zaiyóre foóñser. Aziya yó héndilla tinnúa masum bacca. Onora añárattú yó bacca asé mar báinol, onora kojin sana gorí so, koumor sáte ki ór? Kemor bútore asó de bái, en tuáñra hondilla losot mare asó hoi faro né? Baáre asó de ítara e kúci no óiyo, tuáñrar wari aibó ódode. Bútore asé de ítarare hoóir añí ehón, baáre asé de ítarare añí hoiyí na, héçe bútore añí yó así baáror bútore. Tuáñrare enguri zulum goredde kemor bútore, tuáñra aziya zulumore kenguriyóre gulam banai loiyó, zulumore kenguriyóre tuáñra apuna banai loiyó. Tuáñrare Allah taalaye hátiyo diye, théngiyo diye, sukiyo diye, damakiyo diye, sóiyedde golot forak gorí faribán, Allah pake iyániyo zana diye. Tuáñrar muúntu no ódde crime beggún. Tuáñra añáráre hoóde óile añára dekíddi, añára hoi fariddi. Tuáñrar muúntu ódde, hétono mare tuáñrar himmot hoçé? Yar age na sorkar Sheikh Hasinar woktot mare tuáñra power nai, tuáñrattú sorkare aiyóre marer hoór. Ehón to sorkar to Sheikh Hasinar sorkar to dhufi giyé goi. Ehón yó zulum goredde óile raite dine. Añí tuáñrare yián diyum de ki mocuwara, ze óbiyok, caye ze tonzimor óbiyok, ze cóndorasi óbiyok, ze jasus óbiyok, dóri bazi ítara uána masore zindala siro suri loire híndala sidi bade roitot mare cúndor gorí saiddo. Walla gorí hoidde ó báiyain ól, habos táile likí rakó, 10 zodi tuáñra zodi cóndorasi zodi 10 dine zodi hálal goró, uána masor nane zodi cúat do, walla gorí hoidde tuáñra zaga atorafot mare jongoli januar táke de óile jongoli januar foijjonto dua raite raite saf ói zaibo goi, tuáñrar dháke ar no aibo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar Hazrat ulama ikram ól, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar, Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar muúntu 445 nombor par loire cumar óilam. Fura hóbor Arkanor, internationalor kuccu hóbor part ennanot mare Allar waste hoibilla kucíc goríyum. Ar kuccu video añí eçe show gorí no faridi, óde óile video igin onorare group-or maiddome incállah añí foóñsaiyum, ar kuccu video foóñsaiyó thaimor uore. Te bái, indotti híndilla internationalor video ókkol, masum ókkolore cóhid gorédde, rari ókkol bana féladde, yetim bana féladde, héndilla murubbi ókkolore kotol gorédde Israilor torfótti. Te inor video ókkol onorattú saito mone hoódde óile onorare añí link video ibár tolottí description ot diyum, onora group ibát mazé join óiba, e cók video ókkol lok faiba, ziín añí eçé dahái no fari. Dua goríyon, duniyar honó hálot thík nái mor báiyain ól. Yián dhor lagedde duniyar hálot thík nái de yián to beggúne hoi fari, yiánor sáte sáte honó ahérat yó honó bethík ói zaibo né? Yián bicí dhor lager. Duniyat mazé darí yó sóm, hori yó sóm hoódde wa. Honó ahératot mazé yó mamela yián añárar sáte óibo né? Ziyán duniyat mazé ór. Allah hefazot gorok mor báiyain ól. Onora attú boro somajdar ól, onora buzí faror. Allah taala tamam musolmanore muckilat perecanir Allah pake asan gorí dok, amin. Mor hozrot ól, aziyar part 445 nombor part ot mazé kuccú añí fura hóborore Rohingya zubanot mazé cover goríbolla kucíc goríyon, Allar waste hoiyón, Allar waste fúniyon, sóiyi gán loiyón, golti gán no loiyón. Bicí báinde hoór sár hoóde tuñí koume video no banor, mane ki tuáñr intezarot mazé añára, ar mane ki tuñí agor nani video bano, mor báiyain ól, añárattú yó banaito mon, kiyólla ezzinna manúic, bas Allar waste, Allaye toufik de, onora dua goró óit fare, Allah pake ane, koumore hár woktot mazé sóiyi pegam dibilla kucíc gorí, ar nize yó manibilla kucíc gorí. Allah taala koumore yó buzíyore sóiyi gánor uore mani faribilla, gorí faribilla toufik enayet formok. Amin. Mor hozrot ól. Aziyar hálot, mor báiyain ól, Nakor doijja zibá asé, yián mazé aziya continue 4 din foijjonto hálot saidde, lac duwá, uggúa, tinnúa, sairgúa, endilla lac ókkol fat asé mor báiyain ól. Ar mane ki lac íginore pehecan goróiya tákonor fore yó family nái. Óito fare family cók uore cóhid gorí félaiye. Ín maijjé de hone Mog bagiye military loiyóre lorai dedde zaga yíanor mazé Mog bagiye sai suti drone loiyóre attack goijjé de ei manúicgín Nakor doijjar hínti, Diya, Lal Diya, Tudar Diya zaga ínottí aiyédde okule farabilla buriyóre zangán basaibilla héçe sai suti bade attack ókkol goijjé. Héçe kuccú lac ekule accíl de, kuccú lac ekule faiyé, kuccú lac okule faiyé. 200-or uore lac tokriban, ar kuccú lac endilla mane ki baciyóre sida mane ki Mog ókkole cupaito saide héndilla lac ókkol Bangladecor hékule zaiyóre foóñser. Aziya yó héndilla tinnúa masum bacca. Onora añárattú yó bacca asé mor báiyain ól, onora kojin sana gorí só, koumor sáte ki ór? Aziya añárar koumor sáte ki ór? Duniyat mazé honó koumor sáte no, añárar koumor sáte ódde endilla. Kiyólla añárar uggúa bek hazor mora, hazor mora no. Lekin zin niki mozlum, masum zargói, iginor zimmadar añí yó, onora yó mor báiyain ól. Onora buzí faribá fura asta video ibá só de óile. Yar fore te añí aziyar hóborot mazé Arkanor zobinot héndilla mane ki body ókkol tuler, hone BDR de media duní zone mili baze. Aró fusár gorér balki lac enninore tuáñra pehecan gorí farór né, itarar rishtadar asé né, tá de óile tuáñra aiyó, noóile añára tuáñra no aiyó de óile añára janaza di felaiyó. Ki hosúre goijjé de masum ókkole? Mor báiyain ól. Koumor sáte ki mamala ór? Walla gorí hoidde bicí Rohingya hoidde no fare. Otónot mazé itattú yad uçé, zetónot mazé tar family ezzon missing ói zagói. Tar family r uore zulum ó, etónot mazé tattú yad uçé, koum uggúa asé de yián uçé. Lekin Allah taala bari bari aziya añárare eke digar, eke digar hóbar foijjonto cíkar, tarfore añára no cíkir, sobok no ler. Allah buzíbilla toufik douk mor báiyain ól, bicí afsus. Ítalla añí báiyain de añáre hámica hoór, tui no aiyór kiyólla, e mamala igín mor báiyain ól. Koum kiyólla no buzér, Allah taala koumore buzái no dedde né, naki koume no buzédde, naki koume zani fúniyóre no buzé fán óite ki de né? Onorattú juab tá de óile onora comment ot hoi aibá. Bicí simple mor báiyain ól, bicí asan cis inore buzonot. Aziya añára toggói añár bari no, sammor ítar bari. Zehón uar nizor uzu aái zagói, hétonot mazé afsus gorí faida ki? Thaim asé. Rohingyar lac ókkol aziya doriyat mazé bacer, mase hár, endilla oinno oinno januar ókkole hár. Mor báiyain ól. Balki ground or report ot mazé, ó Allah, bodde no aiyé zendilla niki Filistin edde Gazat mazé lac foóñsa bacor zoriya januar aiyóre lac hádde. Añárar hodún Rohingya mozlum ókkolore mari mariyóre kunat, gañrat endilla félai laikké de, meçi dó no de, lukai laikké, za kuccu dhaliye di fare, óde óde lac óde íba lac nili aiyé. Januare foijjonto óde lac ibare hána hár mor báiyain ól. Koumor sáte eén eén mamala ókkol guzori zargói. Ki hoddin foijjonto buka, ki faka, ki piyasa, hondilla halotor mazé tará iín sain gorédde yián tará dalla hoi fare. Ar bái ókkol, héçe uarottí kuccu Maungdot mare, kuccu mane ki dalal ókkol, agent ókkolore zimmadari banai diyé Moge. Mog bagi kiyólla iínor nosol bo nosol dalali gorí goríyore aiyé de hísafe iínor nosol ehón hondilla ói giyói, Maungdor bútore ziín niki dalali gorér, ar héndilla kemor bútore ziín niki jasusi gorér, zulum gorér, dalali gorér, itarar mesal. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame zehón Kuraicor uare zehón dawot diya cúru goijjé open iyan, nauzubillah, la hawla wala quwwata illa billah, ki hoór Kuraic ókkole? Añárar baf dadaye mani aiccé de bout ibá. Aziya tor uggwá abbar noiya ailó hointi, notun Allah uggwá ailó hointi. Ar tottor Lat edde Uza 360 tuwa foijjonto añára bout manir. Ibá abbar ailó hointi abbar, nauzubillah. Mor bái ókkol, tará baf dadaye zibá mainné ibá. Ehón iín óilde dalal iín ugin, ziín kemot asé, ziín groundot asé. Iín jasus, dalal, koumor, mane ki háiyen ókkol, koumore cókocto foóñsan ókkol. Uggwá musolman ar uggwá musolmanore zarra barabar taklif zodi foóñsai de óile, ibá hargis musolman ói no fare, ibá bilkul mumin ói no fare. Mor bái ókkol, aziya zarra no, jan foijjonto udda janor uare jan, janor uare jan, hodún jan lor. Héndilla itarar nosole zehón gorí aiccé, itara hoódde ki añárar baf dadaye gorí aiccé de dalali igin Mog bagir edde military añárar ham yián hoiyóre itara híntu kuccu maincóre Allah hédiyat diye, hédiyat diyóre sóiyi rastat mara ainné. Aziya koum hokkán cizolla beci duk far, héçe bútore ek lomborot mare foijjé de dalal. Ziín niki agent ókkol, mor bái ókkol, koum zulum hádde, duk fadde, taklif fadde, sirif dalal iginor zoriya. Ek lomborot mare. Mor bái ókkol, yar fore tui dui lomborot mare guide goréya. Guide goréyar bútore dui tin rohomor asé, héçe bútore ek rohomor ze rohomor zoriya duk far, e guide goréya igin. Mor bái ókkol, toi ehón hotá ki hoiyó nai onoráre? E dalal igine ki gorér Maungdot, Mog bagi itarare zimmadari banai diye, héndilla mane ki ekzone zodi call goitto mone hoór, yar agoti tara freedom hotá hoi faitto Bangladecor net loiyóre, balke Sheikh Hasinare dóribar agoti ekkán sára mane 27 din foijjonto net no accíl de, yar forottí net kúai dil, yar forottí net bebohár goitto surka kiyé góror bútore raké jubalore. Kiyólla ducmon sáre mikkátti de hísafe tara motor mukót mare de hísafe. Anytime tarar mot ait fare, tarar honó ekkán guarantee nai, mor báiyain ól. Índala halotot mare manúic iín Butidongot zendala cóhid óiye, índala Maungdot mare cóhid óiye. Mor báiyain ól, aziya só, e zimmadar ziín banai diyé dalal ókkol, Rohingyar dalal ókkol, tarar baf dadaye goijjé hoiyóre fokor goríyore ham iín gorér, Mogor gulami gorér, mor báiyain ól. Rohingya ókkole call goríbilla nizor family member, kiyór ma, kiyór boin, kiyór bái, kiyór baf ó kule accíl Bangladecor e kule muhajir kemot. Hínti títai tara communication mane ki har woktot mare zugazug goríto Odia net loiyóre. Mor hozorot ól, tarar phone, mobile, tiya, cúna, candi háriyoré Mog bagi loi baade ítarare zimmadar banai diyé, zedukún eçé mane añára kobza goijjí, detention ot mare raikki, añárar andar ot raikki, ítara zodi call goitto sar family loi, índala mane nizor apuna loiyóre, tuáñrare diyé de nombor eginot, mobile eginot aiyóre goitto hoibi, ar ítaratte tiya usul goribi. Yá só, surka hotá hoi fare de hotá yó bon gori diyé. Ziín niki ras hotá asé, serious hotá asé, igín yó hoi no farer. Hotá hom forer dóile e dalal ókkolor fáñti aiyóre hom forer. Aziya só, koumore koumor áte marabar, mor báiyain ól. Iín munafik, iín fasik, iín Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor bokto lóti accíl de, mor báiyain ól. Anyway, ze call goribo tatte 5000 tiya foijjonto 1 minute mare tiya dom foribo. Caiye call lagok goi, caiye call no lagok goi. Aziya zulum gorer de héçe bútore Moge zulum gora bade Rohingya dalal iginor áte Rohingyar uore. Híndala bekoicca zodi góror bútore zodi mobile faiye de óile, ítare índala gorí mare, índala gorí mare, ahéri sañs foijjonto eri de foijjonto, eton foijjonto mare. Índala mas falde fan faldabar, mor báiyain ól, héngori zulum ókkol gorer ítara. Iín honni Maungdot mare ziín niki dalal ókkol asé, dalal igín. Aziya Maungdot mare zedukún dalal asé, same to same Butidongot mare híndala dalal ókkolor zoriya, Butidongot dalal ókkolor zoriya, Maungdot dalal ókkolor zoriya, aziya só koumore kengori zulum gorer. Sorkar nizor mawar loiyóre hotá hoibólla zerfua aiyé, nizor natigín loiyóre, añár zerfua Arkanor zobinot mara asé, añár mawa Arkanor zobinot asé, añár boinwa Arkanor zobinot asé, añár fuawa Arkanor zobinot asé, añár bura bafua Arkanor zobinot asé hoiyóre tará kol goitté te zaiyóre Mog bagi ai nodórer gái, e ziín niki Rohingyar dalal asé, igíne dóri dóri baade hóindala gorí mara dóra gorér mor báinol. Ítarar nam só, tarar foto só, onoráre incállah next part ot mare incállah añí beggún show goríyum, onorá fottí zone hóñciyar gorí kellai dalal homi nái. Kellai Arkanor zobinot mare dalal zehón beci ói zargói, koumor uore zulum sitom beci ói zargói, koumor gañrar bútore ki raikké de yián foijjonto de aziya dalalor zoriya tará pothok gorér. Mog bagi. Aziya zulum Mog bagittú gorán foribó de, e zulumoré Mog bagiye nogorér, aziya zulum gorér de hone, e dalal igíne gorér de, iín aziya mari mari, dóri dóri, 10 lak, 15 lakor dóre guná hári lor mor báiyainol. Uggúa manúic zodi agor zaito sár ókkule, manúic íbattú súlaiyóre beggún loi félai baade, lasot mare manúic íbaré mojburan, índila zaito der de. Héçe bútore yó Mog bagir nozorot fore dóile manúic ínoré zaito noder. Mor báinol, hóndala hótor bare zulum ókkol gorér. Uçe to zulum gorér kemor bútore cóndoraci ókkol. Eçe ek torofot mare nizor dalal ókkole zulum gorér, nizor Rohingya báiyain de, nizor mane ki ek zagat mare, táki dhoóñr óiye de zagat mare zulum gorér de íba nizor mor báinol. Aziya Mog bagiye só índila asanor sáte haslor. Cóitanottú añárar uore mehénnot gorán noforer, ehónor zobanar ummot igínor uore mehénnot gorán noforer, cóitanottú córom lage aró mehénnot goille kiyólla, cóitanor ham beggún ehónor zobanar musolman ókkole fottí zon fottí homer de bec gorér de yíanolla. Aziya Mog bagittú mehénnot gorán noforer, aziya Rohingya dalal ókkole mehénnot goríyore Mog bagir mehénnotoré fura gorí der. Mor hozorot ól. Iín óilde Arkanor hóbor, mor báiyainol, Arkanor halot beci nazuk manúic. Manúic ókkolore zulum, ótor bare zulum gorer, dóromore mara dóra gorer iín, ar Mog bagi manúic ókkolore índila nojuwan ókkol zodi faiyé de óile, tarare dóriyore loi zagói, aní diyum hoi bade aziya 6, 7 din, 8 din, 9 din foijjonto ói giyói, índila fuain ókkol aní noder mor báiyainol. Aró mane ki dusara riportot mare hoódde uggúa báiye hoóde sár hoóde, añárar hoóde, índila bóinain ókkol, cúndor cúndor bóinain ókkolore hoóde, ítara e dalal igíne zuhazuk gorí diyóre añárar bóinain ókkolore loi zagói. Aziya 2 din óiye uggúa bóin nam nodórer, aró hoggúa bóin índila loi zaiyé goi de asé, balke bura bóinain uddúa, maain uddúa, índila bura bura maainor uddúa, índila ziyór sáte hóindila ottacár ókkol gorér de igín face to face híndila dahár nicá hái baade, híndila córaf hái baade, híndila mara dóra gorér mor báiyainol. Beca beci maa boin ókkolore zulum ókkol gorér mor báiyainol. Yar fore mor hozorot ól, iín óilde Arkanor hóbor, Arkanot mare manúic hána loi, faní loi beci duk far. Arekkán hotá onorare zanai di sáte sáte. Mor báiyainol, onora foicá hori zodi dito sódde óile, gurufot mare onora foicá hori tulódde óile, onora húciyar gorí foicá diba. Ziíne niki foicá tuler ehón, hóbor ekkán fa zadde, sóthik hóbor. Maundolla hoiyóre foicá tuler, iín beggún óilde cóndoraci loiyóre, ei zen ókkol loi mili bade foicá iín tuler de mor báiyainol. Gom gorí kéyal goríba, foicá igín beggún har andare zaibo, Mog bagir andare zaibo. Foicá igín ek thiañ dó foóñsito nodibo Maundot mare. Onorattú dito mone hoór, onora appunar rasta loiyóre do, gurufor maiddome onora foicá uá nodiba. Foicá igín zodi tara faiyé de óile Mog bagiye faibo, Mog bagiye iín loiyóre abbar hátiyar kine odode añárar maa boinore maribo, mor báiyainol, bosór thiañ mari mari aiyér. Mor hozorot ól, yián hoito mone hoór onorare. Yar fore mor hozorot ól, onorare to hoi diyí, Arkanor zobin mare fottí din, every day, duwá tinnor dóre lac baciyóre híndila mane ki, mor báiyainol, Bangladecor hékule, mor báiyainol, foóñsor goi. Nakor doijja zibá asé, héçe zai zai lac ókkol dine duwá tinnor dóre foóñsor mor hozorot ól. Allah hefazot gorok, Allah taala añárar Rohingya ókkolore Allah taala zendilla sobor gorer, héndilla Allah pake soboror mane ki bodola ata gorok. Zedugune zulum gorabar Allah taala tarare nosto nabud gorok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ól, ehón mane ki Mog bagir drama añára sai, Mog bagiye maijje Rohingya ókkolore basibilla buriyóre tara ki show gorer, plan ókkol show gorer, rasta ókkol toiyar gorer. Rasta toiyar gorer de hóindila. Ehón Mog bagiye hoódde, añárare maribillai, añárar decót, mor báiyainol, gom gorí amol goijjó. Tarar dec, ítara hoódde, tarar decót mare, tarare maribillai. Bangalir ziín niki asé, iín loi military mare, Bangali military ziín asé, iín loi mili, añárare maredde eçe, tarar manúic ókkol mar hár, yián mare ítara sarasol añárar gar uore tuli der, yián jut hoiyóre tara tará news ókkolor mazé chopper mar, bainul koumottú zedún lekaleki gorér, héçe bútore añárar koumor bútore yó kessú lekaleki gorér de, héçe golot lekaleki gorér, onoráre hoó zar mor bái ókkol. Onorá húciyar ói zogói, saiyó tuáñr bari aiyé de woktot tuñí basi no faribá. Kiyóre boc no goríbo, Mog bagiye tuáñrare ehón appoye estemal gorér de, temporarily estemal gorér de. Thaimor uore tuáñre yó íte estemal gorí baade, tuáñre yó háibo íte, tuáñre yó fura félaibo. Kiyólla ítar mossús. Aziya tuñí zendilla forok gorór, tuñí zendilla tuáñr koumore forok gorór, lekin ítar mossúsot mare forok nái. Íte tuáñre tuáñr koumore mara baibo, tuáñr áta, yar forottí híte tuáñre maribó, tuáñr koumore maijjé óile híte tuáñre maribó, yián tuñí likí laikkó hotá ennán. Mor bái ókkol. Ítarar mossús ekkán, zendilla Rohingya morer, héndilla morot tákok, ar agent ókkol zedún toiyar goijjé, tará doccó ókkol, héndilla doiyos ókkol zin toiyar óiye, ín ora ta maijjé ói baade, lasot mare hítarare maribó ítara. Yián onorá likí rakíba. Yar fore Moge drama endilla gorí gorér, zendilla niki mane tarar manúic ókkol, tarar marat mare, tarar foin ókkol, héndilla mane ki Bangali ókkol hóde mane ki militaryt goli baade hóde añáráre marer de, hóde añára hóde self defense gorí de, añára marer, tara yó marer, hín marer, Rohingya more de, yián mare añára bilkul ki nái, sar nái hoiyére, saf saf inkar gorér, lekin in beggún proof asé, duniyai hoi fare genocide goijjé de hon íba óilde Arakan terrorist organize íbaye ehón mor bái ókkol Mog bagi ziba asé, ei genocide goijjé de. Yián koumottú yad táham foribó, mor bái ókkol. Yar fore mor hozorot ókkol, fottí din, fottí din Rohingyar foin ókkolore loi zargói de, yián hóbor zana za, dui zon, tin zonor dore manúic ín zedin zargói, hédin ahéri din ítarar. Zinda asé né nái, yián yó hoi no farer, indi foin loi zargói, unti héndilla mane ki na, doriyar inti lac ókkol tuler mor bái ókkol. Mor hozorot ókkol, iín óilde Arkanor update, Arkanor halot bilkul subida nái. Arkanot mariyó héndilla, Aikkafot mariyó, mane ki aziya batti no fadde manúic héndilla muckilatot, hána sára batti fa, net no far, ar net call udda gorí no farer, ar mane ki añí beci talac gorí sai, bout dilla call gorí sai, call golai no fari, ar tikka ebbar call gole, héndilla mane ki manúic ókkolore batti pray gorí raikké, thaimor uore batti no der, manúic ókkol eçe yó beci dukkotot mor hozorot ókkol. Héndilla Rasidongot mariyó, Mamran mariyó, ódode zaga zaga tara team ókkol asé, tarattí mane ki hár zagat mare zulum goríbilla buriyóre tara fottí zagat mare asé de zimmadar ókkolore tara power ókkol diyé. Ar tara endilla power diyé mane ki tura endilla gorí zulum goríbi, proof no lagibi. Proof sára zulum goríbi, saf gorí proof hótom ói zagói fán, mor bái ókkol, ítarar niyot beci hóraf niyot. Mor hozorot ókkol, ehónor woktot mare ahéri onorare añí Arkanor hóborot mare ekkán ciz hoiyum. Arkanot mare sirif añára onora Arkanot zaiyóre zodi agar zodi kún zodi no di, difa zodi no gorí, walla gorí hoidde mor bái ókkol. Difa mane ki tuñí zaiyóre jan do, noóile mal do. Tuñí asó de zagat mare táki mal yó di faribá, yáto tuñí jan yó di faribá. Duniyar option tuáñr bútore. Allah taala choice tuáñr bútore diyé. Kiyólla tuáñr koumor issue hoddúrot aigiyói goi. Añár koumor issue ehón hoddúrot aiyóre foóñiccé goi. Yián koumottú gom gorí buzan foribó cis yiánore. Cis yián gom gorí buziyón. Agar zodi mar hádde woktot engorí maredde Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor sáte iman aní di tare endilla gorí maitto de roitot mare, takkara roitot mare, ret balot mare, neça neça marito, fattol tuli dito Hozorot Belal rodiyallahu anhure. Sirif Islam kobul goijjé de yiánolla. Nomaz dhoóñr dhoóñr gorí fori no faitto, azan dhoóñr gorí di no faitto, Kuran dhoóñr dhoóñr gorí fori no faitto, héndilla gorí mara dóra goitto Kuraic ókkole. Lekin mor bái ókkol, Allah taalaye thaim ibát hítarare hijrot gora báiye thaim ibát mare kiyólla Allah pake hoódde, "Ai nobi sallallahu alaihi wasallam, tuñí ki goró? Hijrot goró. Hoçé? Modinat." Yián mare añí koumore buzáito saidde ki, añárar koumore engorí zulum goredde, engorí maredde, haçedde, dóredde, dikkonor fore yó baáre asé de gin, bútore asé de gine zodi añára sai dekki de óile, háli guzoridde óile, honó ekkán action sára mor bái ókkol, ham óibo né? Onora ekkán sára hoi do hoó añáre. Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allah taala jihad foros no gore Mokkat mare, engorí zulum goredde woktot mare, kiyólla agar zodi Allah taala zodi zulum bordac gorí faitto, zulum bordac gorí faitto ki no faitto? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame faitto. Lekin Allah pake zulum bordacot mare fota no de. Ki no de? Sóiyi funor fota no de Allah pake. Islamor tarik no zano de óile tarikore foro, tarikore funo. Aijja Rosul sallallahu alaihi wasallamore ze nobire no banaito, asman zobin Allah subhanahu wa taala no banaito mor bái ókkol. Aijja e nobi Allah subhanahu wa taala, mor hozorot ókkol, hé nobitte aijja mar hár halotot hijrot goran foijje. Marar halotot no, jihad foros no gore thaim ibát. Modinat zagón foijjé Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ottú. Yar fore te 313 wa sábare toiyar gorí bade Allah subhanahu wa taala jihador option ibar Allah pake diyé de. Noóile kaflare tuñí mane ki luto, noóile tuñí jihad goró. Mor bái ókkol, yían mare ki buzáidde añár koumore? Mar háde koum ibá honó halotot mare azad no, mor bái ókkol. Mar háde koum ibá job tok ke maribálla zodi kucíc no goré, koum ibá honó halotot mare azad no óibo. Lekin maribálla zodi kucíc goríbo, koum ibá 100% mare Allah pake 100% ki goríbo? Azad dibo koum ibáre. Fura duniyat mare zinedde insanolla mesal tarik, Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam tarikore kúliyore. Aziya Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam aziya Makkar bútore aziya difa gorí faitto ki no faitto, lekin héçe zodi long time zodi táito, mar hát mare furai zaito goi, din Islam furai zaito goi. Allah subhanahu wa taalar plan ar eddilla accíl, Allah pake kiyamot foijjonto zinedde insanore cis yián zanar, mor bái ókkol. Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ore Allah pake híntu tita hijrot gora bái. Fura Kuraic mehénnot gorí saiyé, raite raite clear gorí felaibálla buli inam di saiyé, lekin Allah subhanahu wa taala dinore start goredde woktot mare, din Islamore start goredde woktot mare Allah subhanahu wa taala bebinno, Allah to creator, mor bái ókkol, Allah ttu boro behétor zanibo hone? Allah saito Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ore Modinat mare Allah pake jihad foroz no gorí Makkat mare gorí faitto ki no faitto. Lekin Makkat mare komzur, Makkat mare honó halotot mare jit no faibo, kiyólla olfo musolman bana, mor bái ókkol. Sirif yián hoito mone hoódde, Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e kiyamot foijjonto Allah zinedde insanore cíkai diyé de, tuáñra gulamottú zodi azad óito mone hoódde óile tuáñra self defense goró. Yián ekkán asé de option. Ítalla añárar koumor uore aziya fura zindigi Rohingya óiye lóti kitar uore mane ki zulum cúru. Rohingyar mar feçottú nille, nilonor sáte sáte Rohingyar nam lagai diyé, lagai donor sáte sáte zulum cúru ítar uore. Mor bái ókkol, bacca óiye lóti Nasa kara asé, Lawa kara asé, Neja Songor asé, zaiyóre list do gom fore. Zulum gura táikte lóti cúru goredde añárare. Aziya ho generation zulum háiye añára aziya 100 bosór hoilé do hom óibo, mor bái ókkol, Rohingyar uore zulum ókkol goredde. Lekin zulumore ettiyar gorí raikki, azadire ettiyar no gorí inkar gorí raikki. Añára azadi no saidde yiánolla inkar gorí táikki de aziya añára. Bangladecot añár mare aziya ekkán onorare hotá hoi. Bangladecot mare aziya 10 lak Rohingya dóro. Zedún sontorasi group asé, ín beggún, zedún RSO hoó, Munnaiya hoó, índila mane ki ARSA nam diyóre zulum goredde asé, índila mane ki RSO ókkolor nam loi zulum goredde asé, mane ki zin niki main main tarar giya ókkol asé, hé, zin niki sóiyi mujahidinor leader ókkol asé, ín nai yar bútore. Ehón mane ki kemor bútore ki bana felaiyé, danda bana felaiyé. Toi ín beggúnore zodi tuáñra zodi milo de óile 1 lak añáre tuwai di faribá né? Zeto rokomor sontorasi asé kemor bútore, zedún kotol zulum ókkol gorér, ínti bana 1 lak manúic tuwai di faribá né tuáñra? Faro de óile onora añáre comment ot hoó. 10 lak maincór mukabalat, refugee kemot mare 10 lak, fottí din ekzonor de duizon murder ór, fottí din ekzonor de duizonor uore gundagiri gorér, dhahaiti gorér, suri gorér. Aziya 10 lak refugee asé de igín, ínottú hát nai, ya théng nai, ya suk nai. Suk no táito, añí mane ki yián hoitam, ó ítara nidiker. Hát nai, ó ítara ekzonottú do hát nai fight goríbillai. Hát asé, théng nai, háñçibillai, tarattú ki nai, hár ekkán cisot mare komzur, honó ekkán cisot komzur óito, añí tuáñrare no hoitam. Aziya kemor bútore eddugun zulum goredde aziya tuáñra giyó de 2016-17 mare, mor bái ókkol. 8-9 bosór foijjonto tuáñra hoddugun song song óiyo tuáñra hoi faron? Kemor bútore asó de bái, tuáñra hondilla losot mare asó hoi faron? Baáre asó de ítara e kúci no óiyo, tuáñrar uore aibó odode. Bútore asé de ítarare hoóir añí ehón, baáre asé de ítarare añí hoiyí na, héçe bútore añí yó así baáror bútore. Tuáñrare enguri zulum goredde kemor bútore, tuáñra aziya zulumore kengori yore gulam banai loiyó, zulumore kengori yore tuáñra apuna banai loiyó. Tuáñrare Allah taalaye hát yó diyé, théng yó diyé, suk yó diyé, damak yó diyé, sóiyi de golot forók gorí faribán, Allah pake yián yó zanai diyé. Tuáñrar muúntu no ódde crime beggún. Tuáñra añáráre hoó de óile añára dekíddi, añára hoi fariddi. Tuáñrar muúntu ódde, hétolla mare tuáñrar himmot hoçé? Yar age na sorkar Sheikh Hasinar woktot mare tuáñra power nai, tuáñrattú sorkare aiyóre marer hoór. Ehón to sorkar to Sheikh Hasinar sorkar to dhufi giyé goi. Ehón yó zulum goredde óile raite dine. Añí tuáñrare yián diyum de ki mocuwara, ze óbiyok, caye ze tonzimor óbiyok, ze sontorasi óbiyok, ze jasus óbiyok, dóri bazi tará uána masore zindala siro suri loire hindala siri bade roitot mare cúndor gori saikko. Walla gori hoidde ó báiyain ól, habos táile liki rakó. 10 cúa zodi tuáñra zodi cóndor ací zodi 10 dine zodi hálal goró, wána masór nani zodi cúat do, walla gorí hoidde, tuáñrar zaga atorafot mare jongoli januar táa de óile jongoli januar foijjonto dua raite raite sáf ói zaibói, tuáñrar dháke ar no aibó. Héllai tuáñra keñsek boni táikko, mar háde yiánot mare tuáñra mozbut ói táikko, estekamot ói táikko. Yiánolla tuáñra barbar tuñí mar háiyo, tuñí mar háite háite zehón hóran óiyo, yar fore tuáñr fuare diyo. Tuáñr fuaye mar háite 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 tuáñr fuaye fúraiyé, tuáñr natire diyo. Yar fore tuáñr nati fúraiyé fúraiyé tuáñr futire diyo. Indalat mare zodi obáiyanol zindigi goró de óile tuáñra. Noóile añáre tuáñra hoó, tuáñra loiyére cóndor ací loiyére ki farok? Hítara mari faredde kiyólla, tuáñra mari no marodde ítallai. Agar ítara zodi maredde íbare zodi tuáñra zodi rokibálla zodi kucíc gorór, yáto wapes plot war goríbálla kucíc gorór, tuáñrare ar mari faribó né? Job tok ke tuáñra wapesi mara no mariba, tob tok ke tuáñra mar háiba. Yián liki rakíba. Fottí dhulonor fottí dóhon ki boni zagam foribó mar bainol. Kemor bútore foillá cúrur mare tuáñrar jihad foros óiye de kemor bútore. Ze hosóri goríbo gorok, ítare wána mas bana felaiba. Eddúr asé de ar honó rasta nai. No buzó? Yar forottí tuáñrar bútore zehón sulluk nor, ar tuáñra 10 lak héçe Rohingya asó, tuáñra Rohingya noó niki? Te añára fúni dite to Rohingya zulum goredde iníyo Rohingya, zulum hádde iníyo Rohingya, cóndor acíyo Rohingya buli hoór. Toi tuáñra ek zuban, ek cehera, ek nature. Tuáñra kiyólla laga dila, ekko waja ki? Naki tuáñra sign gorí aiccó, ítara añáráre zulum goríbo, zetodin iyót asé etodin? Noóile honekkán tuáñra sign tain goijjó no hono. Te aziya e dugun koum aziya duniyat mare jan diyóre duniyattí zadde. Noóile mar bainol mari baade cóhid on foribó, noóile mari baade gazi bonan foribó. Duiyán asé de. Ehón tuáñttú difa goran foredde, self defense goran foredde, tuáñr kemor bútore. Tuáñr cúddor ma, tuáñr cúddor fua, tuáñr cúddor bái, tuñí nize nili no faror, guli no faror, sare mikká ducmon. Te fottí górot mare issue yián, ek górot óite añí no hoitam, fottí górot mare kemor bútore. Te híndilla óile zodi tuáñra Rohingya no de yián zana zar, ar tuáñrar bútore silok mu nai, tuáñrar bútore ar mane ki, maredde íbare rukóiya nai. Táile tuáñra job tok ke rukóiya no boniba, tob tok ke maribo. Kuraic ot mare Rosul sallallahu alaihi wasallam ore follow goitto de, yián óile indala gorí maitto, lekin Allah subhanahu wa taala hijrotor ayatore nazil gorí di. Yar fore te hijrot gorí baade Allah pake kuwot banai baade wapes. Lekin añára sirif mar háiye de yián ekkán be añára sini di. Añára to mar háibilla aiccí hoiyére aziya, mar háite háite aziya mar bainol hó generation mar hái. Lekin walla gorí hoidde ekbar mar óiya boni mar bainol. Ekbar mar óiya boni. Baáre decot mare asó de bái, ená yó óiya. Kemor kintu óiye. Tuáñra 10 lakot mare 1 lak cóndor ací dóro. 1 lak uddá no óibo, 10,000 óibo de bana. Tuáñra 10 lake zodi mores fura háite óibo né ítarare? Ar ekkána gorí hoi aiyó mar bainol, añár dilore añí buz di no farir. Añár dilore añí buz di no farir, tuáñra edduggún mane ki kemot mare, muhajir kemot mare manúic táki, ítarare mores sanni háite óibo né hosai? Ítara mone hoilé 1 lak aiyók. Tuáñra 10 lak manúic ek dinor mare sáf gorí no faribá. Yián to añí buzí no farir bilkul. Noóile zulum uçé to Mog edde military mili zulum goredde, kemor bútore dalali mili zulum goredde. Kemor bútore tuáñra to, Arkanor bútore to ítara zulum gorer, kemor bútore to tuáñra no asó de. Beggún Rohingya. Te tuáñrar bútore tuáñra suki diki, hane funi, sab kuch apna samne onor fore, sóidde golot hoi faronor fore, fottí din ekkán be issue. Fottí din one problem. Ebbare noóile marer, noóile dórer, noóile haçer, noóile bolatkar gorer, noóile dhahaiti gorer. Hone cóndor ací. Sirif yián. Mar bainol. Kiyólla mar hóiya honodin mar óiya boni no fare, lekin mar hóiya mar óiya zehón bonibo, héton mare íte azadi óibo, íte hók yó faibo, íte sóiyir uore kayem tái faribo. Kiyólla mar háite háite tétala ói giyé mar bainol. Ar bordac gorí no fare, fuare mar hábar, natire, futire mar hábar. Ya baáre asé de ítara, ya kemor bútore asé de bái, en onora Allar waste kemor bútore asé de issue ginore onora hól goran foribo. Onora sol no goró de óile onora hargiz ki no faiba, azadi no faiba. Onora kemore azad gorí no faro de óile onora kengori Arkanot mare zaiyóre azad goriba hoó? Hé? Yar forottí tuáñra tuáñrar maa boinore basa no faro de óile, tuáñrar gura gura masum dud háde fuaindore tuáñra basa no faro de óile, tuáñrar mane ki rishtadarore tuáñra basa no faro de óile mar bainol kemor bútore. Ar kittú tuáñrattú decor arzu goran foredde hoó, decot kittú zan foredde. Baáre asé de bái, en aiyó ya. Eçe añí yó así, baáre asé din. Zine zi baár kule añára aigilam goi baár kule. Añára sirif otónot mare añárattú monot uçé, zetónot mare añárar maa boinore zulum gorer, añár cúddor ginore zulum gorer de óile, etónot añí hoi fari de añár koumor sáte ki ódde. Hé, aga gujja nise nite, sirif nizor family r maze de yián hoi fare de, kiyólla maze yián te hoi no fare. Ar kiyólla dóijje ducmone Mog bagi, kiyólla dóijje yián te hoi no fare, fore zaire te hoi fare de. Kiyólla tui to nize eccés, inottú gafil ói táikos. Aijja añára beggúne zedún refugee boinne baáror decót mare, añára zedún mane ki nagiri dóijji bála bála ayaci zindigi gorír. Hé, Allah taala ye sópponot no deki de híndilla jinis Allah pake añárare diká baiye Europot, Asianor decót, bibinno decót zaiyóre foóñssi añára. Zindigit mare suke no deki, hóf uddá no deki, híndilla cis Allah pake kúza sára, maga sára, guman sára Allah taala diye. Hárar zoriya. Hárar zoriya diye de. E zin Arkanor zobinot mare hijrot goijje, jihad goijje, self defense goijje, nizor kúnore Arkanor zobinot félaiye, ar híndilla cóhid gorí félaiye masum ókkol, rari ókkol, murubbi ókkol, alem ókkol, hafez ókkol. Hítarar kúnor kurbani, hítarar kurbanir zoriya Allah subhanahu wa taala duniyar baáre 20 lak, 25 lak, 30 lak foijjonto Rohingyare Allah taala ye ki goijje? Borkot, uitara kurbani diye, borkot yián itarare diye. Lekin añárare borkot diye, lekin añára hórkot no gorí, añára yián uddá hoi no fari de ki, añára kiyólla aiccí de yián wotonottú. Ar diye añára zodi mili zuli zodi Arkanor zobinot mare zodi asé de 20 lak inore, baáre asé de 40 lak egine, agar zodi uggúa uggúa thiañ ditan uddá añára zodi ek macot mare, 10 macot mare zodi mor báiyain ól, 100 thiañ mor báiyain ól, aijja e dugún thiañ añárar koumor hañsé zodi añára ditan, aijja añárare Moge zulum gorí faitto né, agent, dalal, endilla mane ki jasus ókkol añárar uore zulum gorí faitto né? Bilkul no faitto. Aijja onora só, uggúa nojuwanor gairot só, US ot mare aijja foóñssi de aijja hom macot de. US ot. Endilla areggúa Malaysiat mare, areggúa Indonesiat, areggúa hóde de Canada mare, hoggúa fuain nam no dórir, añáre call goijje, sir hóde añára hóde Arkanot mare zaiyum self defense goríbillai. Añí fusár goijjílam de, "Ó bái, kiyólla zor goi?" Hóde, "Tuáñr boc hoddúr óiye?" Hóde, "20 bosór." Ar zonor boc 23 bosór, ar zonor boc 25 bosór. Aijjó mor báiyain ól, aijjó juwani. Añí fusár goijjí kiyólla zor goi. Ó bái, añára baáror decót mare aái zai goi baade hóde, añárar maa boin ókkol fura félar. Añára hóde fucá loiyóre modot goríyum, za asé fucá di félaiyi, zan yó diyum. Aijja iborot hásil gorí. Aijja endilla zodi añára zodi agar zodi 100 mare zodi 50 zon toiyar óitam, bái, ibar nani, aró utarar nani. Añí zodi tuáñr bibi bacca aijjó mane tui biya goijjó de aijjó ek bosór ódde. Fua aijjó bana tuáñtte aijjó feçot mare kiyótte fua óiye, uggúa óiye, fua kiyótte duwá óiye. Aijjó gura gura masum zatu. Hóde añí zaiyum goi añárar Arkanot mare. Aijja mor báiyain ól, na baáre asé de igin añára na, mane ki self defense goríbillai, mujahid bonibillai, zan dibillai na toiyar, na bútore asé de igin toiyar. Dunú mikkár komzuri, añára dunú mikkár komzuri mor báiyain ól. Añára baár kule aijja borkot uitara kurbani diye faida aijja añára hásil goijjí mor hozrot ól. Aijja añára báfi sai gom gorí. Aijja híndilla báiyain nojuwan ókkolor nani zodi fottí Rohingyar bútore 50% zodi agot toiyar óito, aijja walla gorí hoidde Mogore mariyóre dec lon no foitto, Moge hoibo de ki tura dec lo añára zar giya. Kiyólla Rohingya tadator bútore aijja tadat ze dugun Allah taala kaferor bútore de dun ek tirin siri Mog. Aijja Rohingyar population or muúntu Mog ín hottirin siri mor báiyain ól. Lekin Allah taala añárare maf no dibo, ei koume zodi añárare zine kurbani diye, zine zan diye, mal diye, izzot diye, kún diye, itarar family member ókkole kal kiyamotor din añárare dóri félaibo mor báiyain ól, añáratte sual goribo Allah taala, itara sual gorar dóre juwab don foribo. Tarar zoriya Allah taala añárare nidiki de cis, nabafi de cis, honodin guman non mare nuwai de cis Allah taala diye noni. Inor hisab no goribo ne mor báiyain ól. Aijja añára baáror decót mare aiyére endilla mane aró hodún báiyain zaibilla buriyóre toiyar ór aijja. Hóde no añára zaiyum goi Arkanor zobinot mare ARSA loiyóre añára join óiyum goi, ARSA loiyóre añára miliyóre mariyum goi, endilla mane beci beci báiyain ókkol toiyar óiyore zar goi mor báiyain ól. Lekin yián hoito mone hoó de ki, añí koumore yián hoiyum de ki, añár koum ibá mar hát de inti mar óiya zehón no bonibo, hono halotot mare azadot mare no aibo mor báiyain ól. Añára azadi otunot faiyum, zetunot mare añára mar óiya boniyum. Mar óiyar bútore baáre asé de báiyain, tui hono aijja decót laman no farar. Tuáñra noóile nosorot goró, noóile tuáñra jihad goró. Tuáñra ki goró? Jihad goró de báiyain dóre tuáñra male nosorot goró. Baáre asé de báiyain 2 gónta ham goró de zagat mare 3 gónta ham goró, 1 gónta bec ham goró, tuáñrar freedom fighter ókkolore modot goríbillai, tarare muhaiya goríbillai, yáto oinno báiyain zai no fare, thiañ nai, tarare thiañ diyóre foóñsai fara fán. Héndilla tuáñra ki goró? Kuwot ókkol bono. Ziín niki tuáñra mane ki 2 gónta ham goró de bái 3 gónta ham goró, 3 gónta ham goró de bái 4 gónta ham goró. Tuáñra thaim ore ekkána sára bec goríyore diyóre tuáñra ham goró. Baáre táki bade ítara zan diyóre zedún sóob faibo, hédún sóob tuáñra añára yó faiyum mor báiyain. Aijja sirif 2% edde 20% maincé zodi modot goré de óile, thiañ diyóre, aijja 80-90% foijjonto manúic hoçé? Mor báiyain ól. Arkanor zobinot mare aijja baáre táki bade aijja añárare Allah taala hár ekkán jinis donor fore aijja añára kucíc goittám buli tarare modot gorí faittám ki no faittám? Faittám. Aijja añára beggúne zodi modot gorí tán, eçe otometik kúci kúci manúic ókkol zan dibálla toiyar óito ki noóito? Kiyótte fucá nai zai no farer, kiyótte fucá asé no zar. Fucá táiba de Allah kobul no gore, kiyótte fucá nai kobul goijjé, lekin mojburan. Ki mane ki? Ódode. Tuñí mane kucíc goille Allaré lok fodde óile farba, iín duniyar mazé asé de beggún Allah pakor. Hé? Ítalla Allah subhanahu wa taala mor báiyain ól bara asó de báiyain, onora añára hósusan asé de jomat ibáre kuwot banai, ibár fúañti join ói, zara zai no fare tarare muhaiya gorí di, tarare toiyar gorí di. Aijja añára zodi índala zodi agar ba 10 lak kemot mare, kemotte zodi ekbar 10 lak no lage, siref 10,000 manúic maigge de bana añárar sátti. Yar fore ti Bárot decótte zodi añára zodi fucá di fare de tará 10,000 manúic zodi toiyar gorí di fare de óile Bárotte asé de íne. Toi dec mariyóre lon no foribó mor báiyain ól. Na ikká na uikká, siref hotá hot mare thaim fura félar, ekzon arekzonor fisali kobedi kélan mare thaim fura félar, cekayot goran mare thaim fura félar, mor báiyain ól. Ítalla añára zetakal añára mane ki, ARSA loiyóre miliyóre zodi añára zodi fight no goríyon, Mog bagi igín loiyóre, military igín loiyóre, tab tabke añárar koum ibá azad no faibó, tab tabke mar hái hái, mar hái hái, mane ki generation by generation índala mare zaibo goi. Toi ítalla añára beggún dekí, sóiyi de golot beggún hoiyó fari, hoi fari baze result añárar hátot mare, juab añárar hátot mare. Ki goran foribó, manúic toiyar no de tarare, kiyólla toiyar no, tara índala toiyar óibo de, kúci kúci zaibo de, Rohingyar bútore ki manúic nai de? Kemot mare 10 lak foijjonto Rohingya asé. 10 lakot mare zodi 10,000 manúic tuáñra añára toiyar gorí di no fare. Manúic ógin on foribó, zine niki, mane zai bade munafiki gore, índala mane ki sóiyi sóiyi ham no gore, ín no. Zinore bayet gora bade, zinore kuare mane ki face to face tarar loiyóre hotá hoi bade, tarar video record, tarar fura biodata loi, héndala añára mane toiyar gorí, añára decót mare añára di. Fottí decót mare hók asé, tuáñr koumolla tuñí fight gorí bille. Mor báiyain ól. Aijja añára onora Bárot decót mare aiccí de, Bárot mikká asé de báiyain ókkol, Rohingya refugee ókkol, añára beggún Bárot mikká aiccí de, kiyólla aiccí de, zulum gorer de yíanolla no ni. Uitará kurbani diye añára onora aijja ki faijjí, tarfore añára onora eçe set up ói faijjí Allar rahmote. Mor báiyain ól, añára to hono kúci kúci aiccí de to no eçe. Zulum gorer de yíanolla no ni aiccí de, mor báiyain ól. Te aijja añárar bútore gairot hoçé giyói, aijja zulumor bodola, aijja añárare zulum gorer de ducmoni hoi fari, hone zulum gorer de hoi fari, hoñtte gorer de hoi fari, ín beggún hoi faranor fore aijjó foijjonto to gairot mori giyói añárattú. Añárar bútore gairot hótom ói giyói, mor báiyain ól. Ítalla mor hozorot ól, añí siref añár koumore hotá yián hoiyó nai. Allar waste mor hozorot ól, onora beggúne mili zuli bade e ARSA re ki goró tuáñra? Kuwot goró, ibáre kuwot bano, ibár fúañti tuáñra manúic ókkol toiyar goríyore do. Añí onorare barbar, barbar hoir. Hono halotot mare tuáñra demakottú nila félo, ICJ, ICC, índala Bangladec, índala mane oinno oinno dec, tuáñrare dec loi dibo. Hódde ín beggún bokwas, ín ekkán uddá ói no fare. Mor báiyain ól, duniyat mare siref uggúa hókkor jomat asé, zibá niki ehón duniyat mare, ibá óilde internationalor jomat, zibá Hamas. Onora añára hoiddo no fari, íbar fúañti loredde hodugún decor manúic. Onora añára hoiddo no fari. Lekin onora tarodde ki ARSAr bútore siref Rohingyar fuain niki? Óito fare, Allah taalaye hoto rohomor fuain ókkol dit fare. Óito fare, héndala mane ki Bangladecor mujahidin ókkolor timot mare siref Bangladecor fuain no, oinno oinno decor fuain asé. Óito fare Pakistanot mareyo, siref Pakistani no. Hár decot mare uggúa uggúa mujahidor tim táke, hár mujahidin loi mujahidin, mumen loi mumen ki táke, connect táke, link táke, mor báiyain ól. Lekin añára onora, lekin zaga yó añárar, zobin yó añárar, fainsaim ó añárar, lekin añára ki, mor báiyain ól, cis yíanor hono kucíc nai añárattú. Cis yíanor hono kucíc nai. Zarattú kucíc asé, ítara zaga yíanot mare no táke, do ar ítara zulum no há, do ítara be kucíc gorer de. Mor báiyain ól. Ehónor woktot mare zodi añára zodi agar manúic di, añára zodi manúic toiyar gorí, Mogore maran no foribó kuare. 1 gónta elan gorí dile Mog 1 gónta mare zaibo goi. Siref dora de, Arkanor zobinot mare dora de, guruf ibá óilde siref honno, mor báiyain ól, ARSA uggúa gurufore beci dora, mor báiyain ól. Añí jab tak ke video banai, añí jab tak ke hotá hoi, Mog gura fuaindor zubanottú dom ARSAr nam fúnile, mor báiyain ól, ítara abballe bade hotá no hoó, mor hozorot ól. Héndala dora, lekin añára beggúne siref zubanor muhábbot goijjí de, thaim borbad goijjí, zubanor muhábbot goijjí. Mor báiyain ól, noóile tuñí zai no faro, zai fare de íbare muháiya gorí di. Na ikká attó moi, na ikká attó moi. Siref dora de jomat ibá óilde, ARSA uggúa jomatore dora de, Mog yó, mor báiyain ól, Mog army no, siref Mog bagi dora de no, tar public foijjonto dora, mor báiyain ól. Ar public yían yó hoi fare, military ye dóille tarar public ore mare de, ARSA ye tarar public ore no mare, ARSA aijjó foijjonto tarar sáte war crime no gore. Zin mane ki ARSAr bútore zin niki freedom fighter ókkole mane ki musalsal fight ókkol gorer, camp baze índala Arkanor zobinot mare mor báin ól. Iín aziya hókollai difa goredde mor báin ól. Iín mamuli hotá no, jongolor bútore thori tákon mor báin ól. Aziya 9 bosór musolsol jongolor zindigi goron mor báin ól, iín mamuli hotá niki? Jongol banaiyé de to januarollai, insanollai no. Aziya insanottú mojburan kele jongolot mare hestan hestan lom foijje de mor báin ól. Nizor right ollai, nizor hók ollai noile mor báin ól difa goribálla tara aziya héçe hestan lom foijje de. Aziya hítarar honekkán ki bondobos goijjé na añára? Mor báin ól, aziya só tarare Allah taalaye koumor modot sára tarare Allah pake kuwot banaiyé, tarare hár ciz diye Allah pake. Lekin tara last koumore takaza aní pec gorí diye, tuáñra aiyó, tuáñra aiyó milo, Mogore keéngorí mare de añára tuáñrare dahái. Ar ki lager hoó? Kele buzá zadde ki? Fottí din hoi aiyé hoi zargói, funi funi zargói, lekin amolot mare nai, ujudot mare nai. Han kúci gorer, dil kúci gorer, moza loir, that's it. Mor hozorot ól. Ítalla mor báin ól, Arkanor zobinot mare sirif ARSA jomat ibá uggúa be ehón, ziín niki moidanot mare asé, ziíne hár halotot kurbani der, ziínor tahajjud saibane, nomaz saibane, ruza saibane, tilawot saibane, tarar yekin saibane mor báin ól. To Allah taala tarare modot no gore, háre goribo? Añára tuáñra kemot de Bharat decot mare cántir sáte tái no farer mor báin ól, noile ekkán noile ekkán homi, noile ekkán noile ekkán perecani. Aziya tara kella? Moidanor bútore hono perecani nai tarattú. Tarattú to asé beçi fuain. Aziya tara hár ciz kurbani diye de to tara perecani zindigi no guzarer lere. Añárare Allah taalaye hár ciz donor fore añára aziya perecani. Tarattú sab ciz no tonor fore jongolor bútore tara perecani no. Tara intezarot mare cahadotor. Mor báin ól, hoddur forok só. Ítalla mor báin ól, sirif saf sutara gorí felaibo de ibá de ARSA jomat ibá, ibá uggúa. To ibáre añára zubane bout bosór mane ki muhábbot goillám, 9 bosór foijjonto. Bas, ekkán sára mal edde jane muhábbot gorí. Mor báin ól, tuñí yián no dhoraiba de ki, yáto mal do, yáto jan do. Duniyar mare Allah taala tuáñlla ki raikké? Enam raikké. Yián Allar wada. Allah taala koumore buzibálla toufik douk, mor báin ól. Moge dhorar dódda yián, ARSAr video ibá zehón release gorí diye, Mog dhorar beci. Tallai Mogore challenge goijjé duwa maribo de yián. Hotónot maribo, hoñtte maribo, hoiyóre talla Rohingyar juwan fuain ókkolore fura felar tara. To ikkána fura felar. Kemot mare asé, baáre asé. Endilla beci báiyain toiyar óiye de asé. Mor báin ól, niyot, innamal a'malu binniyat. Sóiyi niyot gorí Allah taala modot goribo mor báin ól. Ze niyot goríyon, bála niyot goríyon, bála yián gora faibo. Golot niyot no goríyon mor báin ól, golot niyotor sáte Allar wada nai mor báin ól. Ítalla Allah taala buzibálla toufik douk koumore mor báin ól. Ehónor woktot koum, ahéri wokto aigiyói koumor. Ar hono time nai koumor lai. Ibá last final ibá koumor lai option, ibá bade ar hono option nai. Héndilla mor hozorot ól, Bangladecor mane ki, zibá niki prodhan montri ehón asé Doctor Yunus. Ibá ye kessú mane ki Rohingya ókkolor cánot mare hotá hoiyíl. To ibá Al Jazeerat mare ibáre fusár goijjé de, ibá ye foila cúrur mare Rohingya ókkolore añára wapes gosíliyum, ar tarare añára hédmot goríyum, tarare añára assá assá modot goríyum. Manúic ókkolore Sheikh Hasinar woktot mare saf saf mane ki headline mare clear ekkuare international level mare hoi diye Rohingya ókkolore añára no loiyum, añárar decot mare hoiyére. Hodún manúic ókkolore mari félaiye mor báin ól, ibar kanun mare. Alhamdulillah, Allah taala hayat daraz gorok Doctor Muhammad Yunusore. Toi tañí aziya koumor dorodore buzí farer. Toi kiyólla báiyain ól, Allah taala zalim badcá musolot gore de iín añárar amolor zoriya wa. Tuñí zehón burai am bafe goriba, hé tuáñr mare bálai gore de ítarar duwa ar kobul no goribo. Toi Allah pake zalim badcá musolot gori dibo. Iín añárar amol kemor bútore mor báiyain ól. Caiye tuáñr górot, caiye tuáñr businessot, caiye tuáñr family memberot, caiye tuáñr koumot, caiye tuáñr táko de decot, tuáñr amol sóiyi óibo, tuáñr halot sóiyi óibo. No buzó? Yar fore mor hozorot ól, iín óiye de Arkanor hóbor, añára mane ki ar Malaysiat mare internationalor hóbor, Malaysiat mare asé de Rohingya báiyain ól, onora huciyar goríyore soliba, saf sutara gorí soliba, rong no goríba, TikTok wagarat mare goliyore mane ki onora ki no goríba, mor báiyain ól, mola ókkol loiyore hotá no hoiba, ar mane ki faitto ba tarare respect goríba, izzot ekram goríba, mor hozorot ól. Ziyánor zoriya fura Rohingya ókkol asé de inor uore thí no fan. Mola ókkol loi bálobaci gorí táiba, tarare mosjid madrasa mare tarar mane ki saf sutara gorí diba, héndilla mane ki za kessú goran forer uzu hána asé, héndilla saf sutara gorí tarar loiyore mili zuli táiba. Ehón kiyólla cehera, Bangali ókkolor cehera, Rohingya cehera, Indian cehera, iín Sri Lanka cehera, iín cehera mili de hísabe onora mane ki hár woktot mare onora héndilla mane ki ecók cizottú basiba, ziyánor zoriya koumor uore burai effect no fore fan. Mor báiyain ól, internationalor hóbor kessú hoi di onorare, internationalor hóborot mare héndilla mane ki, Kolombiyar foren ministare Israel loiyóre, mane ki, ziín niki lenden accíl, hoila, hána, torhari, soil, ruti, atha, iín diyum de yián, yar agottí dil, yar forettí goda háliya iín sáf goríyore inkar gorí félaiye, ar honó mal samana nodiyum añára Kolombiyar torfótti Israelore. Kiyólla, Gazat mare hótor bare genocide ókkol gorér, ziín war crime, masum ókkol, iskul ókkol, híndilla mani UNHCR or giya ókkol beggún mari toba gorí félar, yiánolla honó cis añára nodiyum hoiyóre elan gorí diye Kolombiyar ministare. Yar forettí mar hozorot ól, Hezbollar torfótti, mane ki Hezbollar bútore, Lebanonor bútore IDF force ókkole goli bade attack ókkol goijjíl, ziyánor mare só háñt zon foijjonto aam civilians entekal óiye, duwa Hezbollar fighter cóhid óiye. Yíanor mare Hezbollah gorom gorom óhon, ítarare sare mikkátti gíri dóri bade só zonore helicopter loiyóre loi zargói de, yían zana zar hóborot mare mor báiyain ól. Hezbollar fighter ókkole IDF só zonore target goijjé, só zon heskin mare bóri loi zargói, tin zon foijjonto mori giyé de yían zana zar. Tohón to tara tara asé jong céçer, ódode jong marer, Hezbollar ere marer, ódode Hezbollar ódode wapesi plot war gorer. Israelor zaga ókkol mare ódode borabor nicana ór, beci luksan ókkol ódde dahá zar. Toi Iran edde Israelor dormiyanor mare mane ki ziba niki deal óiye, deal mane ki, Hamasor ziyan niki ceasefire or cánor mare hostage or deal asé de, yián zodi razi ói zagói de óile, Israele añí mane ki fissá dengói, ar añí mane ki ar attack no. Lekin yiánor mare minister hoódde ki, Iranor ziba defense minister asé, ite hoódde ki, lekin Hamasor deal óggoi noggoi añára hámaka bodola loiyum, yián kúla elan gorí diye. Toi mor hozorot ól, muk ekkán asé ze zindala mone hoó híndala hoi fare, hén no, ere iín óilde direct tara news or bútorottí mor báiyain ól. Tara ziyán hoibo yián báfi sinte hoibo, iín indala aam manúic no, defense minister, prime minister, foreign minister hoódde iín beci mane tara tobka beci high level ot mare. Yar forettí mor hozorot ól, Hamas loiyóre, Israel loiyóre ziba niki deal óiye, deal iba Hamase rod gorí félaiye. Kiyólla Hamase hoódde deal iba bilkul no goríyon, ziín niki Hamase corot raikké, iín beggúnore hátai Israelor corot dali diye Amerikane, yiánor mare sáf sutura Hamase hoódde añára no goríyon. Toi no goríyon hoiyé de yiánor mare, Antonio Blinken zehón Israelor mare foóñiccé, Israelor mare foóñsi bade 2.5 gonta, 3 gonta foijjonto hotá hoiyé, ite yar agottí kiyólla no foóñse de óile Irane maribo hoiyé de yiánor mare dhorai bade no za duwa. Toi ibar mare foóñse, foóñsi bade 2.5 gonta foijjonto hotá hoiyé, mor báiyain ól. 69 billion foijjonto thiañ modot goríbo hoiyé, kiyólla mamala iín mare Middle East ot mare samali fare fán, Hezbollah loiyóre yó, Houthis loiyóre yó, híndilla Hamas loiyóre yó, Iran loiyóre yó. Toi itar fisottí to fura sát asé de US, mor báiyain ól. Toi yiánor mare mor hozorot ól, hostage or manúic ziín asé, iínore mane ki, sáf goríyore Hamase inkar gorí diye. Kiyólla ítara corot raikké de ki, hoódde ceasefire goríyon, manúic eri don foribó, maijje maijje ódode añára wapes attack goríyon, wapes mariyon. Añára permanent mara bon no goríyon. Ar añárar IDF táibo hoiyé de, yiánor mare Hamasor matá háraf ói giyé, Hamas hoódde añára bilkul ki no goríyon yiánor mare, agree no goríyon. Toi ítar plan óiye de fura, Benjamin Netanyahur plan óiye de fura jong iba no rukók, jong iba hótom no ók. Ibar mare continue táhok, zeén ken, kiyólla tar seat basan foredde hísabe onora hoi faro, tar decót mari ódode Iran edde Israelor jong ibar mare 30% maincé be tare follow goijjé, tare mane support goijjé, 70% public e tare support no gore Iranor jong ibar mare. Te indala goríyore economic ore félai der Israelor, lekin félai dile añí onorare hoilam, ítare modot gorí asé, ítatte hono forak nor in. Yar forettí mor hozorot ól, Hamasor uggwá video jari goijjé, 4 minit goda háli añí onorare video mare, group ot mare dilam. Hamase howán tank ore maijjé de, hozon IDF ore maijjé de, fura video iban mare asé, só zon foijjonto IDF, yar forettí sair zon gáiyol óiye, só zon mari félaiye, híndilla mane ki dui zon cílot mare dobi giyé goi. Te híndilla video iba onorare añí goda háliya diyum de asé, onora no fade óile wapes añár loi zuhazuk goríba, añí wapes dim incállah. Te yar forettí mor hozorot ól, Pakistan, ya Russia, yar fore unti China, ítara mane ki miliyóre har fúañti sádder, Iranor fúañti. Pakistane yó sádder, zane biyo kaze, ebbere homgan muke óile sádder, no marile yó. Mor báiyain ól. Yar fore arekkán boro update yián mor hozorot ól. Nigeriyar ziba niki prodhan montri asé, iba direct open ekkore, iba Twitter ot ekkore clear open yián hoi diye de ki, añárar Egypt ore border kúli dito hoó, añí nize army ókkol foóñsaiyum, Hamasor torfottí miliyóre fight goríbillai. Aijja edún musolmanor dec ókkol asé, aijja edún jan lodde masum bura juwan honikka jan basaibilla, balke ki de ziyán niki Masjid Baitul Mukaddas asé, yiánolla sirif zubane muhabbot gore de yiánore basaibilla aijja lak der lak foijjonto fouji asé, tara fouji ar ki Allah mor báiyain ól. Yar forettí mor hozorot ól IDF or yián Israel, The Time of Israel news yiánor mare liké de kúlasa. 10,000 de 11,000 foijjonto óibo, disability gorí félai de, kuara apaic bana félai de, yáto mori giyói, yáto fol ói giyói, yáto mane ki bekar ói giyói. IDF force, jong iban mare. Toi iín hom gorí dahá de tarar news ot mare. Yáttu boro beci mor báin ól. Toi yar fore tui mor báin ól, iín óilde itarar manúic yáto mori giyói, yáto fol ói giyói, yáto apaic boni giyói. Te goda aziya biyannar woktot mare yó Israel indala zobordos bombari goijje Gazan mare mor báin ól, sirif lac. Lacor cehera pehecan goron muckil ói giyói mor báin ól, héndala 35 zon foijjonto cehid ói giyói. Allah taala mane ki duniyar hono zaga mor báin ól safe nai. Adiya public hók adai gorer, public e har woktot marileyó fulice, dórileyó, ziyolot dhalileyó public e apnar zimmadari adai gorer. Lekin sorkare zimmadari adai no gorer. Lekin mor báin ól, iín óilde kiyamotor nicana mor hozorot ól. Iín kiyamotor nicana ókkol. Beci korib aizar goi, incállah, onorare kiyamotor canot mare, next part ot mare, incállah, onorare zana diyum, mor hozorot ól. Iban mare, incállah, iban mare onorare añí sirif ekkán ahéri hotá hoiyum dini part or canot mare. Yáto ma, yáto baf. Aijja añára beça beçi duizonor dormiyanot mare, noile hoijja, noile mane ki sarasari ói zagói. Aijja añárar bútore mamala iín beci soler. Kiyólla mor báin ól? Aijja añára biya cadi goijjí, ki olfo boyocot goijjí, ki e boyoc bade goijjí, to biya cadi gorí bade añára mane ki biyar knowledge ore no cíki. Neka kengori gore de, ehónor zobana hísabe añára gorí di. 1455 bosór Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallame neka kengori ore goijjé de, iín añárare sáhabaye keram ókkolor zindigit mare añára zodi zai sai de óile, iín beggún añára lok faiyum. Lekin añára no sai, añára ehónor zobana mare ki soler, neka kengori gore de, iánore follow goijjí, tolla aijja añárar beça beçir bútore, ma bafor bútore, dormiyanot mare maramari, doradori. Aijja mamala iín. Sirif mor báin ól, aijja añára zindigi gorer, beça yó de beçi loi, ki e beçi ye beça loi zindigi gorer. Aijja zindigi ye indala ajib zindigi, aijja mor báin ól, añára ki e duwa fua biyai, ki e tinnuwa fua biyai, Allah taala kiyóre uggúa diye, kiyóre duwa diye, zare zetuwa diye. Aijja añárar fuain gín sóiyi rastar uore ai no farer, golot rastar mare zai foóñsar goi. Aijja añárar fuaindor uore añára mehénnot gorí no farer, aijja añárar fuainde añárar hotá no dórer, aijja añárar fuaindor loi perecani, beçir loi perecani, góror mamala loi perecani. Iín woja ki? Aijja añí biya goijjí de beçi uwa, ya benomazi. Aijja añí beçir hár kuaic fura gorir. Añí beçir hár kuaic ore fura gorir. Lekin beçire añí yián no hoi de ki nomaz gán foribílla. Kiyólla musolman edde kaferor dormiyanot mare ki forok goijjé nomaz. Agar zodi nomaz ore zodi lofila de óile, manúic íba edde kaferor dormiyanot mare honó ekkán bec kom nai mor báin ól. Aijja añí biya goijjí de beçi uware 10 thikol, 5 thikol, 20 thikol diyóre. Lekin añár beçir hár kuaic, hár demand ore añí fura gorí, lekin añár beçi uware añí nomaz gán foribílla no hoi. Lekin añí beçi uwar hár ekkán jinis gorí di. Lekin añí añár beçiye añár fuaindor hédmot gorer, añár fuaindore dhoóñr goijjé, añár fuaindor mane ki hók adai goijjé, añár hók adai goijjé. Lekin añár beçi uware añí duniyat mare zendilla muhábbot gorer, zendilla mane ki ehsan gorer, hár ekkán kuaic ore fura gorer, héndilla añár beçi uware añí ahérator mane ki jonnotor mirasdar bonibílla, añár fúañti jonnotor mare tái faribílla, yiánor mare añí ki no gorir, modot no gorir, ehsan no gorir. Sirif beçi no, beça. Yáto noile só beça beçir dormiyanot mare yáto dunizon nomazi, dunizon nomazi, dunizon Allar formadar banda de bandi. Tarar zindigit mare Allah taala nekkar olat ókkol nosib gore, tarar fuain ókkolore Allah pake dhaktor, mastor, alem, mufti, muhaddis, hókkani bana. Yáto beça nomazi, yáto beçi nomazi. Ya beçi benomazi, beça benomazi. Yáto beça nomazi, beçi benomazi. Beçi benomazi, beça nomazi. Endilla halotot mare mor báin ól. Aijja zindigi fua sóuwa háñtto fura félaiyi. Tarfore yó beçiye mone hoile forer. Hono halotot mare nomazolla beçire añára ki no gorí? Guccá no gorí. Hé, hoinna cóñço cóñço cis, ziínor hono hísab kitab nai boiccé, ziínolla aijja beçire guccá gorí, mari, gail di, héndilla górottú foijjonto dóni lai di félai aijja. Héndilla mane lasot no fari bade dó mane ki talak uggúa di félai, duwá di félai. Lekin beça, beçi ain diyó de, zindigi gore beçi fañs ottó nomazi, beça benomazi. Rait bór zuma kelaibo, rait bór hóraf cisot mare thaim dibo. Mor báin ól, aijja beçi beçare aijja hoi no farer. Kiyólla beçiye hoódde óile beçare, beçaye beçire ki goribo? Maribo, dóribo, maa boin dóri galagali goribo, balke sári dibilla foijjonto dó beçaye giya goribo, pawar dahaibo. Iín óilde mor báin ól, añárar zindigi tobahi borbadi, añárar fuain ziín niki óiye, iín añárar tobahi ókkol. Kiyólla añára cúruwatore añára knowledge yián hásil no gorí, añára sáhabaye keram ókkolor nekar zindigi añára no sai, Rosul sallallahu alaihi wasallame cádi keéngorí goijjé de zindigi yián añára no sai. Beça benomazi, beçi nomazi, beçi fañs wokto nomaz fore. Mar bainol zindigi halloi gorér beçar loiyóre. Toi nomaz zodi beçattí no táke de óile, beçi zodi fañs wokto nomaz fore de óile, toi maijjottí zodi agar zodi nomazore zodi loi féla de óile, kafer edde musolmanor dormiyanor mazé ki asé ar? Kuccu nai, same. Aziya noóile beçi benomazi, noóile beça benomazi. Toi aziya beçi nomaz forer, beça nomaz no forer. Otocó duní zonor zoriya Allah taala fua der, fuain ín ki ór? Allar naforman bonda ór. Aziya onora sóo mar bainol, duniyat mazé naformani 80% foijjonto féla giyé goi mar bainol, 20% formadari gorí asé duniyat. Aziya duniyar honó ekkán part ot mazé sóo. Beçir loi honódin hoijja no gorí nomazolla buli. Beçiye beçar loiyóre honódin hoijja no gorí nomazolla. Aziya beçaye, aziya mane ki, ekkána sára górot diri aile hoijja gorí. Aziya beçaye thiañ ekkána hom hamaiye, yiánolla hoijja gorí. Aziya beçaye alga mailafuain loi hotá hoiye, yiánolla hoijja gorí. Lekin beça nomaz no fore de, yiánolla beçiye hoijja no gorí. Aziya tui zodi nomaz no forot, aziya tor loi fañssúa fua biyaiye, sairgúa fua biyaiye, tinnúa fua biyaiye, tui loiyóre, añí loiyóre ar mane ki zindigi no óibo. Kiyólla? Tor bútore Islam nai, tui aziya nomaz sára zindigi goror, aziya tor loiyóre añí zindigi gorí di. Keéngorí Allah taala mane ki, ar mane ki, tor zindigi yián amáre cánti dibo Allah taala. Toi tor boitta fuain hodún óiye, uggúa fua foijjonto to formadar nai. Allah pakor wada, Allah hoódde ki añár dinor uore zehón solibi tura, añí di de hukum fañs wokto nomazore tuáñra woktor uore bajamador sáte mailafuain morotfuain honó mailafuaindolla diyé de né, náki honó morotfuaindolla diyé de? Duní zonolla no, jin edde insán uddá dhukai diyé Allah taala re. Fañs wokto nomaz woktor uore aziya ho percent e forer añára? Ek góror mazé fañs zon asé, beça, beçi, tinnúa fua. Fua tinnúa, beça nomaz eri di félaiye. Maye forer. Lekin ma íbaye tinnúa fua dhoóñr on foijjonto, óur oddón foijjonto uddá nomaz foijjé, lekin beçare nomazolla hoi no fare. Hár ekkán jinis cóñço cóñço cizolla hoi faijjé. Beçaye yó beçire hár ekkán cizolla hoijja gore, lekin nomazolla beçire hoi no fare honódin. Corom lage beçire hoite. Mar bainol, aziya añárar zindigi. Kiyólla? Nomaz Allattú loo de ciz. Aziya añárar zindigit mazé honó ekkán jinis Allattú magi de óile Allah no der añárare. Hé, sáhabaye keram ajmain ókkolor life ot mazé honó ekkán zodi cóñçottú cóñço, boddattú bodda, honó ekkán issue aile ítara ki gore? Toratori uzu banaiyóre nomazot mazé tíya zaito goi. Yá to mailafua, yá to morotfua, yá to sáhaba, yá to sáhabi. Aziya añárar musolman ókkolor góror bútore aziya sóo mar bainol. Kafer mucrik ókkolor torika aziya añárar góror bútore drama saiba né, héndilla mane ki film saiba né, héndilla mane ki gana saiba né, héndilla behuda ciz saiba, mailafua yá to morotfua. Keéngoríyore añárar olat ókkol, añárare keéngoríyore mane ki, añárar olat ókkol keéngorí dinor uore solibo, keéngorí añárar formadari goribo? Añí de tui nize Allar formadari no gorir, añár olat keéngorí Allar formadari goribo? Onora hoó. Raitor 2, 3, 4 baze foijjonto aziya añárar, mane ki, nojowan ókkol aziya yiánolla buli aziya añára fikir no gorir. Aziya sirif duniya, duniya hoi hoi fikir gorir. Aziya añár beçiwa kiyólla nomaz no forer, yiánolla buli aziya añí mane ki fikir no gorir. Aziya añár beçiwa, añár beçawa kiyólla nomaz no forer, yiánolla fikir no gorir. Aziya añára beça beçi duní zone añárar fuain kiyólla nomaz dua no forer, Allah pakor hukum kiyólla no maner, yiánolla fikir no gorir. Mar bainol. Sirif januwar no, añárare Allah pake insán banaiye, Allah pake añárare Rosul sallallahu alaihi wasallamor ummot banaiye, mar bainol. Ze nobire 17 rakat nomazore foroz gori diye, mar bainol. Aziya añára ho percent e nomaz, fañs wokto nomaz, beça beçir mamala mazé saiba né, single saiba né, aziya añára mane ki añárar life, mar bainol. Aziya añára zehón nomazore eri di félaiyi zani funi bade, aziya añárar tokdirottú dec hári loi félaiye Allah taalaye. Aziya añárattú Allah pake ki goijje, ducmonor muúntu komzur banai di félaiye Allah taala. Yar fore to Allah pake añárattú rizik, Allah pake añárar honó ekkán cizot mazé borkot no der, ya añárar hayatot borkot no der, Allah pake sehetot borkot no der, hamot mazé borkot no der, mar bainol. Tolla Allah taala añára beggúnore fañs wokto nomaz woktor uore bajamator sáte fori faribálla toufik douk. Zedún mosola aibo, hár mosolare hol gori fariba de tui nomaz loiyore. Tui to nomaz loi to tui to dil toiyar no goro, nomazor practice to no goro tui. Tuáñr dua, añár dua de, tuáñr dua keéngorí Allah pake kobul goribo hosé duare? Hé, mar bainol, Allah yián de, uán de. Ai bonda, tui to, tore añí dahái diyí no ni, añár nobiye tore dahái diyí no, tui nomaz uzu bana, nomaz for. Bas, Allah maigge no ni desa na. Mar bainol, na. Gór ekkanor mazé háñt zon asó, fañs zon asó, fottí zonor uore foroz. Balok óiye mottor nomaz foroz. 10 bosór óile mottor mari mari foraito hoódde. 7 bosór óile tui ki bare nomazot mari training do. Aziya nomaz foroiyar de no foroiyar bútore ki forok? Foroiya yó. Ó duniya hísafot mara. Ar añí yó asóm. Hé, duniyar hísafot. No foroiya to rakó. Foróiya yó no faida far, no foróiya tó no far de no far. Aññí forí bade faida no far. Zar nomás sóiyi no óibo, ítar zindigi sóiyi no óibo. Zar zindigi sóiyi no óibo, mor báin ól, ítar thíkana hoçé óibo? Jahannam no ni? Mor hozorot ól. Ítolla mor hozorot ól, sirif Allattí lager, Allattí magito mone hoilé, Allattí loito mone hoilé, Allar hásanat beggún asé. Fañs wokto nomazi boni. Allah maf goríbo, Allah pakor hók Allah maf goré. No buzí goijjí de, no buzí no forí de, yar agoti. Asé de háyat ganoré Allah pakor hañsé touba gorí, fañs wokto nomazi boni zaigói. At least ebbere foroz gan, foroz gan óile foriyóre adot banai. Aziya januaror nani zindigi gorír, kafer mucrik ókkolor nani zindigi gorír, haram halal honó tomiz nai. Hoçé nomaz dua. Sirif jumar din yad uçé de eggúa musolman diya. Mor hozorot. Aziya hoçé añárar bútore Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot, hoçé Allah pakor muhabbot añárar bútore, jihator muhabbot kengóri aibo? Hé? Allattí boro, Allar dinottí boro, din mani jihad, yar forettí Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamottí boro muhabbot astuwan cisor uore zodi bec ó, tuáñra sokto azabor intezar goittó hoór. Ar bái no, yián añára beggún goli giyói. Ar next part añára incállah onoráre cómoi loi ere buzái dim cisígin. Sirif añár koumore yián hoiyón, Allah Gofurur Rohim, Allah maf goróiya. Añára yar age no buzíyore zindigi goijjí beça beçi, fuainde no buzí goijjí ya no buzí goijjí. Allah maf goróiya, Gofurur Rohim, Allar hañsé hólus touba gorí. Toubar dorwaza kúla asé, Allah maf gorí dibo. Allar hañsé hólus touba gorí, Allar hañsé. Ekbar sirif fañs wokto nomazi boni mor bái no. Fura power, fura cókti nomazor bútore Allah pake rakí de. Mor hozorot ól. Endilla nomaz fori, ze nomazor mazé Allar modot asé. Huzur de khucur sáte nomazore fori. Mor hozorot ól. Nomaz foribar agote nomazor knowledge ore, nomazor foroz ore cíki. Ekdin aññí incállah nomazor cán añára onoráre hoiyón, Allah zodi háyate basai rakí, request gorír onoráre, Allah maf goróiya, Allah Gofurur Rohim, Allar hañsé touba gorí, aziyar tarík loi tui niyot gorí félai, fañs wokto nomaz fori, wallah billah tillah, tui fañs wokto nomaz fori só, tui hondilla cánti faiba de, tuáñr, tui báfot diya demakot, Allah taala tuáñre yián muhaiya gorí dibo. Bana báifo diya, ankorib tuáñre cis yián muhaiya gorí dibo. Nomazot héndilla power. Sáhabaye keram ókkolottu zuta siri zaito goi, zuta magi loito, fanitti mane ki, saware gorom for, héndilla Allattú dua magiyore, guñçar theng nibe zeman fanitti fara dito, Allah taala tarare. Héndilla hána nai, hána magito, Allattú hána dito, Allah taala. Hár ekkán jinis tara nomaz loi hól goijje, aziya añára fucá, damak, duniyabir elóm diyore hól gorí fari né? No fari. Kiyólla? Allar wada hoçé rakí de? Nomazor bútore. Dunu jahanor cánti ar de kamiyabi mor bái no. Fañs wokto nomaz zodi tui zodi foroiya zodi boni no faro, tuáñr honó technology, honó power, honó demak, honó calaki has no dibo mor bái no. Etolla Allah taala añára beggúnore sóiyi buzibálla toufik douk. Toi aññí mane ki ibáre sodkaye jariya hísabe share goríba. Ar añárar zedún noiya giresi goríba, ar giresi gorór, Allah maf goróiya, Allar hañsé touba goró. Tuáñra maa bafe zodi nomaz foró, ya tuáñr fuain de foribo. Tuáñra maa baf zodi benomazi zindigi goródde óile, tuáñrar fuain yó benomazi zindigi goríbo. Nomaz no táke óile, kafer edde musolmanor dormiyanor mazé sirif forak ki? Hé? Sirif nomaz. Holla sára musolman manúic boni fare né? Jisimot mazé beggún asé, holla ówa nai, manúic boni fare? No to. Yá yó nomaz sára musolman boni no fare. Nomaz sára musolman boni no fare. No ekdin fori no ni cukkubar din. Tui 6 din hána no hó niki binna azuinna? 6 din hánar de faní no hó niki? No hó de óile tui ekdin foro. Fariba né? No fari. Yíanolla 7 dinor mazé 7 din, ek dinor mazé fañs time, 17 rakat, every day per days, 24/7. Fottí 24 góntar mazé fañs wokto nomaz, 17 rakat foroz, añárattú adai gorán foribó Allallai. Allah añárare buzibálla toufik douk, añára no buziyóre no fori, ya buzi no fori, Allah añárare maf gorí douk, ar touba goríbálla toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Onorar bái Shob Rahmat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.